Ya, tabi peninga semua, selamat betemu baru ngagai bala kita ti mending ke tampung tusun jerita Dara Berani, tusun ti kedua ke sekali tu. Meri besai terima kasih ngagai bala kita eh laban ke agi mengkang nitih ke tusun jerita tu. Nya alai kitai berengkah peninga nampung ngujung tusun keterubah nyin tadi. Au iya ke ditinggalka aku ba senentang tudah minggat. Ke benung direndam ketuai munsuh dah ti nyerang rumah panjai sida iya au ba ai Lubok Birah nya dia. Laban deka nguji ngelemas ke orang bujang nya deh au ukai memain ga pengering ketuai munsuh nya tadi lebuh ke ngenyak ke iya ke dalam ai. Amat tak nya bebendar tudah tuai ke ngengkuda deka ngangkat kediri ari dalam ai deh. Au nya ke kapai aja. Jari tudah nya tadi ba atas ai. Meda jari tudah minggat ke nyau kapai-kapai direndam ketuai munsuh nya ba ai Lubok Birah. Dia tuai rumah Jilu empan lalu beguai belawa-lawa ari puting kerangan mansang datai ngesah. Datai dah tuai rumah Jilum ba semak belakang ketuai munsuh nya ke ngeringak majak ngerendam tudah minggat. Ke dalam ai dah, dia kenu ku enda chamang-chamang dah orang empu nya tadi. Tau dah nyintak duku ilang iya sereta lalu dipantap ke iya ngagai tunga pah ketuai munsuh nya tadi. Nyepi pah diri tak berasai pedis amai kena pantap. Dinga kenu ku munyi nyawa ketuai munsuh nya ke nyerauh. Nadai utai enda naka iya penginggar. Au tio jari tudah tuai ke ngerendam tudah minggat ba ai lubok birah nya pan lalu tebeleka. Au pengudah nya baru minggat tu tadi pan lalu ulih angkat ari dalam ai beda nyau seput-seput tudah tuai. Au ninda dah peninga laban ke tudah ngenat seput diri ba dalam ai lebuh ke maya direndam ke tuai munsuh nya tadi. Au udah nya ketuai munsuh nya pan lalu dijukka iya ke seamat enggau penapat. Peda kenu ku siku nya pan ada telentang laka-laka. Au meda siku nya udah telentang baka nya dia jari kanan tudah minggat pan lalu nyintak duku ilang ba punggung iya. Dinga kenu ku ada talau-talau munyi nyawa orang bujang nya manjung. Nyadi ketuai munsuh nya tadi endang enda dapat agi meninga bekau ke udah balat bakal ba pah tadi dipantap tuai rumah Jilum. Au seretai enggau panjung nya tadi tu peda pala ketuai munsuh nya pan lalu engketik ari tubuh dipumpung orang bujang nya. Meda orang bujang nya manjung sereta nambai ke pala ketuai munsuh nya dia dah bala sida ke bisi ba kerangan nya dia pen sama bela manjung. Dinga kenu ku enda temu tunga agi munyi nyawa sida ke manjung enggau nyawa talau-talau ba kerangan pemendai Lubok Birah nya ke dia. Dik bedengah ketua dulu tadi aya, aku semina ngempu tandu dia aja, ku Minggat. Eh enda nya ngira sapa ke bedengah dulu Igat, sigi adat kitai nyaup pangan diri. Kitai bansa Iban deka kering maya begulai lalu kitai lemi. Lebuh maya kitai kediri. Ku tuai rumah Jilum. Au ti udah semak minggat lalu nempik tanan bau siku nya. Laban ke temegah ti ngagai orang bujang nya. Iya nemu dan peninga ketuai munsuh nya tadi. Nang chukup iya kering sereta sikar. Ukai nya nyin nyamai ne. Chukup pedis ne deka ngalah ke ketuai munsuh nya. Kenu ku cherita da peninga. Ketuai munsuh nya udah suah amai matak bala iya ngayau. Au tiap kali maya ngayau nya tadi enda kala sabau au enda kala rumbau. Sida iya sigi semampai mujur belama da. Semadi ke nyau ngayau rumah panjai Lubok Birah ke ngasuh sida iya alah bulu da ngujung ke semua bala munsuh ke ngayau tu tadi da. Parai abis parai lengis. Au lantang amai ti sida iya peninga pengudah meda ketuai munsuh ari menua sepiak nya udah alah. Taja pia munyi tawak tutung begau endang enda ngetu bemunyi ari tadi ne didinga bala sida iya. Nya nyadi ke tanda orang ba rumah panjai din agi ngenan ke rumah panjai sida iya. Au nya alai kenu ku maya orang ngayau dulu kelia. Ti lebuh bisi ninga tawak tutung begau ditebah, orang ke nebah tutung. tauka begau nya deka diserang sida iya dulu lalu tau dibunuh. Au ngambika orang ke nebah tawak nya tadi ngetu nebah tawak ke dikena bepadah nya. Seagi tawak tutung begau agi bemunyi. Nya meh nyadika tanda sida iya agi ngenan nganti orang ke datai ngesah. Au ninga tawak tutung begau nya agi bemunyi dia daya jalih pan lalu madah ngagai bala sida ke bekerangan nya dia lalu sambil nunjukka jari iya ngagai rumah panjai sida iya ne. Aram jampat agi kitai unggar ngesah orang ke ba rumah panjai kitai din. Pia dah ku iya. Aram meh unggar. Pia ku tuai rumah Jilum. Au iya nya tadi pen mai semua bala ke bisi ba kerangan nya jampat agi ngesah ngagai rumah panjai sida iya. Ninga munyi nyawa tuai rumah Jilum udah ngansak sida iya jampat agi bala sida ke bekerangan nya pan lalu begeguai mega peninga ngelawa rumah panjai sida iya. Au nyadi ba sebelah jalai pemendai nuju ngagai rumah panjai mayuh amai kenu ko bala munsuh ti peda sida iya balat amai bakal. Au enda dapat agi nyau meragau pia ngelansat ni ke nya tadi ne nyau gama-gama bejalai laban ke mata nyau abis buta. Tubuh ga nyau kembai au su pengudah ke disengat bala sida nyerungan ke begau tadi ne. Au nya meh kenu ku bala sida ke lelaki pulai ari kerangan nya tadi lebuh ke mansa tak ada penegar meh sida peninga. Au sida nya tadi ke mumpung pala bala munsuh iya ke enda dapat agi nya tadi. Ba tanah laman au ba baruh rumah ba kaki tangga au ni bagi bala munsuh ke agi jengap-jengap nya tadi sigi lalu ditembu ke sida iya sekali. Taja pia mayuh mega bala munsuh ke udah parai lebuh ke muai diri terjun ari tanju. Oh iya meh bala nya udah datai ba tanah laman rumah panjai sida iya memagang. Dia bala sida tuai rumah Jilum pan lalu manjung. Ninga munyi nyawa orang bisi manjung ba tanah laman, dara berani ke benung agi nyeling ari seling dinding ba atas sadau nya pan lalu nurun ari sadau. Seduai iya nya tadi pan lalu nempap pintu bilik bala sida iya serumah ngasuh bala ke belalai ba dalam bilik pansut memagang laban seduai iya ka mai ngambat bala sida iya baru datai ba tanah laman. Au da nya dara berani dua iku nya pen lalu muka pintu ruai. Au peda sepa mapar aja kenu ku idang nyerungan ba atas tanju nya ke dia da peninga. Laban tikung bala nyerungan tu tadi ke udah pecah magang nya meh bala nyerungan nyau mayuh udah terabai ke bukai. Aa nama dah dinga kenu ku chapuh munyi nyawa orang ba rumah panjai nya dia. Lebuh ngambat penatai bala sida ke lelaki ne ngemai pala munsuh au naka iya pemah mayuh. Kati gaya kita ba rumah panjai nya dia? Ku Minggat nyapa ari tanah laman. Pengudah iya nya tadi ke meda anak dara tuai rumah ngemai bala sida iya pansut ke tanjau. Keru semengat kami ditu wai. Ku Nawi nyuut ari tanjau enggau tuchum. Laban ke meda bala sida ke lelaki udah datai ba tanah laman rumah panjai nya. Manah meh nya wai. Enti semua kita nadai ngawa. Pia ko Minggat, malas enggau tuchum mega merening mua anak dara tuai rumah ke mai bala sida ke indu ngambat sida iya ba tanju nya. Kati gaya kita ga wai? Nadai ngawa semua kita? Ku Nawa nanya tang meh tuchum iya nya tadi menih siku orang bujang ke sepiak Minggat. Menang besai kitai wai semua bala munsuh udah parai magang-magang. Pia ku Jarut. Ni enda naka meh pengelantang di dalam ati iya ninga lebuh meda anak dara tuai rumah Jilum nya ke biak nya tadi tuchum ngagai iya. Meda bala lelaki sida serumah udah datai ba tanah laman ibu mendu pen. Ngetu nebah tawak tutung bekau. Au iya pen mai bala sida ke indu besaup nyediaka piring dikena nyambut penatai bala sida ke lelaki ke datai ngemai pala bala munsuh ke mayuh amai nya. Udah nya bala sida ke indu nya tadi pen lalu berengkah besaup ngaduka perengka dikena nyambut. Penatai lelaki sida serumah ke mai. Pala munsuh ba tanah laman nya au nitihka dipadahka bini tuai rumah ke suah agi dikangau sida iya serumah Ibu Mendu. Au nama agi dinga chapuh kenu ku munyi sida iya berandau enggau pangan diri madah betusika pemerani anak dara tuai rumah dua iku nya ngagai bala sida ke lelaki ba tanah laman nya dia. Nyadi Minggat enggau Jarut sigi nadai bukai ulah peninga. Sama nyeling belalai meh nya tadi ngagai indu dara berani ke ngemataka sida iya ari tanju. Indu dara berani dua iku nya pen tuchum ga ngasaika diri dijeling orang bujang berani dua iku nya. Akih, iya ke biak nyin ngi aku nyadi ke tuai agi nyin ngidi pia ku Jarut ngai enda milih dulu sambil iya nya tadi ke mampul mulut iya nelai tudah Minggat. Hi barang iya meh akih enda milih aku tu nemu diri udah alai bulu ari ti. Ku Minggat laban ke tudah tuai ngasai kediri ga enti nadai orang nyaup. Tentu iya udah parai lemas direndam ketuai munsuh tadi. Ukai pia iya aki iya. Iya ke laban dik tadi nya ketuai munsuh. Enti aku nyatup ketuai munsuh nya tadi pen enda meh aku ulih. Pia ku Jarut. Laban ke orang bujang nya nemu dah peninga minggat tu ke bendar iya lebih jauh kering agi ari iya. Au nala kenang orang bujang dua iku nya ke betelai ngeberandau enggau pangan diri peninga. Taja pan tudah minggat ngasai kediri nyau deka alah bulu ngelaban ketuai munsuh ke tadi, tang meh ba dalam ati iya din chukup iya penyenang laban udah nemu sereta udah meda semua sida serumah, semua sida serumah deh keru semengat bala munsuh ke deka ngalah. Ke rumah panjai sida iya semua parai magang sehari nya. Lebuh maya bala sida ke lelaki benung agi nganti ba tanah laman nya ke dia, dinga kenu kuada chapuh munyi nyawa bala sida sekeda ne ke dia begau berara ke orang bisi datai naka pemayuh datai ari tungai ili. Ooh enda takut kita. Bala kitai ke datai ngesah nyin. Ku Tuai Rumah Jilum. Au ninga munyi nya, nya baru lantang seput sida ke dia. Au laban udah nemu bagi orang ke datai nya ukai munsuh ke deka nyerang rumah panjai sida iya. Au enda ngutuk ga bala sida iya ke dia nangi enda peninga. Enggai ke agi bisi bala munsuh renggat ke bukai dudi datai. Nyadi ba Sungai Memayung. Tu kenu ku bisi tujuh buah rumah panjai. Lalu rumah panjai orang ba Lubok Birah ba pala menua. Rumah panjai ke lumur tujuh. Laban bisi ninga munyi tawak tutung begau dia dah enam buah rumah panjai ke ari ili nya tadi. Berumban-rumban mansang mesah ne laban nemu orang ba rumah panjai Lubok Birah bisi penusah. Au datai dah bala ke ngesah ari ili nya tadi ba kerangan Lubok Birah. Dia sida meda nyau betekaring aja bangkai bala munsuh nadai pala agi. Bala sida ke ngesah nya pan lalu beguai-guai niki ngelawa orang ke rumah panjai kin. Datai sida ba tanah laman rumah panjai nya, dia siku ari tuai rumah ke datai nya pan lalu nyapa. Pama gasak kita tadi nah unggal. Pia ku tuai rumah utap. Ii kami tu nandu iya aja tadi unggal. Udah digasak ke dara berani dua iku nyin dulu bala munsuh tu tadi. Ku Aya Jalih enggau kerah-kerah tudah tuai ke nusi pemerani indu dara dua iku nya ke ngenan rumah panjai sida iya. Amat tak berasai kembai asai idung tudah tuai rumah Jilum bebungai asai mua peda kenu ku tuchum orang empu. Nang nemu agi peninga pemanjai nyau ke datai ba pending. Lebuh ke ninga orang muji pemerani anak dara iya dua iku nya. Sapa nerantang ke tawa tutung bekau tadi ga unggar? Ku tuai rumah Sipuk. Bini unggar kitai tuai rumah tu. Pia ku Aya Jalih sambil ke lalu nempik tanan bau tuai rumah Jilum. Bala ke dia nya tadi nadai enda sama bela muji ke pemerani dara berani enggau indai seduai iya. Bedengah ketuai munsuh pan aya tu rumah meh tadi. Aku semina ngempu tandu iya aja. Pia ku Minggat. Eh sigi adat kitai besaup enggau pangan diri Igat. Kitai bansa Iban deka kering enti sama beserakup. Kitai deka lemi enti kediri. Ku Tuai Rumah Jilum nyaut enggau jaku nya baru ngagai tudah Minggat. Amat jaku deh nya tuai pia ku jaku bala mayuh nyaut jaku tudah Tuai Rumah Jilum. Au udah nya tudah tuai rumah Jilum pan nusi ke bala datai nya deh jerita sida ke bependam tadi. Au nya meh kenu bala sida ke dia sama sinu ngenang pala niang ke parai beperau tadi disayat musuh ngena lungga. Beberengkah hari sehari tu unggar kitai anang enda ngering diri pia ko tuai rumah Marau. Nya meh unggar udah tu ila. Kitai sama anang ninggarka sida ke indu aja ba rumah panjai. Utai ke baka tu tadi patut dikenangika kitai, ku Tuai Rumah Rawing. Au nya meh unggar. Sama serakup meh kitai ngenanka menua kitai. Pia ku Tuai Rumah Jilum ga nyaut bala sida nya. Kati enti kitai besaup ngaga kuta ngelingi rumah panjai kitai? Pia ku tuai rumah kudi. Manah penemu deh nya unggar. Setuju aku. Pia ku tuai rumah Sebu. Ninga jaku tuai rumah kudi mai sida iya besaup ngaga kuta ngelingi rumah panjai sida iya. Semua bala ke bisi dia madah kediri setuju memagang. Aku setuju ke penemu kita nya unggar. Bisi maya lantang kitai baum ngaga kuta. Ku tuai rumah Jilum. Au nya alai bala sida ke ba tanah laman nya sama bela nagun kepala madah kediri setuju memagang deh. Udah sida ke berandau bala sida ke indu pan ngasuh sida ke ba tanah laman nya niki. Sida ke niki nya tadi peninga dibiau enggau manuk lalu disambut enggau piring. Udah sida ke datai nya duduk ba ruai sida iya pan lalu diasuh muai pedara dulu. Au udah sida iya tembu miring dia tuai rumah Jilong pan lalu angkat bejaku ngarika sida iya serumah. Meri tabi basa ngagai kitai serumah enggau semua bala penguang ke bisi datai ba rumah panjai kami tu. Nyadi kitai sama bela nemu rumah panjai kami tu tadi diserang bala munsuh ke datai ari menua sepiak. Seninjik amai anak dara aku dua iku. Ulih ngenan ke rumah panjai kami tu tadi. Pia ku tuai rumah Jilum peda kenu ku semua sida ba rumah panjai nya pan lalu betempik ke jari memagang pengudah ninga jaku tuai rumah Jilum munyi nya tadi. Semua sida ke dia sama muji pemerani indu dara dua iku nya ngujungka indu dara dua iku nya tadi digela sida iya dara berani. Ninga bala mayuh muji seduai iya peda indu dara dua iku nya pan amat tak techum malu. Nyadi bujang berani dua iku endang tak semampai nyeling belalai ngagai seduai iya ari tadi. Nawi enggau nawa nya tadi pan pia mega nadai ga bangat bisi kebuah ngenggaika seduai dua orang bujang berani nya deh. Au sama bela bisi ati ngagai pangan diri sida nya tadi. Aka peda deh orang bujang dua iku nyin deka amai nyeling tua ari tadi. Pia ku Nawa nelai aka iya. Iya awak ke seduai iya nyeling tua belalai. Kepa seduai iya endang ngining dah. Ku Nawi sambil ketawa enda inggar mampur mulut ngena tapa jari iya nelai adik iya Nawa. Au chapuh meh munyi nyawa orang ba rumah panjai nya berandau enggau pangan diri. Pengudah tuai rumah Jilum berandau enggau semua bala tuai ba Sungai Memayung dia tuai rumah Jilum tu tadi pen lalu. Angkat baru peninga. Iya deka madah ke bala ba rumah panjai nya dikena nyimpul aum sida iya ba ruai nya tadi. Nyadi diatu aku minta kitai ke bisi begelumu ba ruai tu ngetu dulu chapuh au laban aku bisi utai deka dipadah ke ngagai semua kitai ke bisi ditu. Pia ku iya. Au meda baka nya dia semua bala ke bisi ba rumah panjai nya pan nyau ngetu chapuh berandau enggau pangan diri. Au udah nya tuai rumah Jilum pan lalu nampung jaku iya baru. Nyadi kami serumah deka minta saup ari semua bala kita ke datai nguang ngagai rumah panjai kami. Kitai sama bela besaup numbakka bangkai bala munsuh ke udah parai. Pia ku tuai rumah Jilum. Dini alai kitai numbak ke bangkai bala munsuh nya legi deh, ku Aya Sigan. Au nyadi iya tu siku ari bala ke datai nguang enda peninga ngagai rumah panjai nya ti nanya. Nyadi endur numbak ke bangkai nya udah dikaum ke kami tadi. Legi bala kami serumah madah ke kita endur ke patut alai kitai numbak ke bangkai bala munsuh nya legi, ku Tuai Rumah Jilum. Oh meda baka nya bala ke bisi begelumu beruai nya tadi pan sama bela nagun kepala peninga. Au udah tuai rumah Jilum nyimpur aum sida iya bala mayuh pan lalu angkat nurun ngagai tanah laman. Semua sida ke lelaki nya tadi pan besaup nanggung bangkai bala munsuh peda kenu ku pemayuh bangkai bala munsuh ke udah dibubuh pala nyau enda nemu agi betegaring aja ba sebelah nya dia peninga. Bangkai bala musuh nya tadi pan lalu dibai sida iya ngagai siti endur. Nyadi lubang pendam bala musuh nya kenu ku ditumbak sida iya besai lalu semua bangkai bala musuh nya tadi ditumbak ke sida iya begulai ba siti endur nya aja. Laban ke tubuh mayuh besaup nya alai enda berasai meh pengawa sida ke betumbak ke bangkai bala munsuh nya pen nyau udah tembu mega. Udah ke tembu dia tuai rumah Jilum pen madah ke semua bala sida iya ke bisi dia nya tadi deka bisi baum baru malam lagi ba rumah panjai Lubok Birah. Ketegal rumah panjai orang ba Lubok Birah udah begau laban bala munsuh sehari tadi nyadi ulit apai tuai orang ke udah parai ba rumah panjai nya kenu ku nya tadi semina ulit bilik aja. Kebuah pia laban bala sida ke lelaki niki tadi mai pala munsuh ne. Tuai rumah Jilum tu tadi meri adat tejal pending ngagai bala ke nanggam ulit bilik nya. Reti iya orang ke nanggam ulit bilik nya enda ulih ngukum orang ba rumah panjai nya betebah ke nyawa. Au enti betebah ke nyawa. Semadi meh orang ke betebah ke nyawa nya tadi tama ngagai bilik orang ke nangam ulit bilik nya baru sida iya ulih kena adat lalu ulih diukum orang ke nangam ulit bilik nya. Adi tetak kitai pandak peninga au nya alai malam nya mayuh orang ari rumah panjai bukai. Enggau baum ba rumah panjai orang Lubok Birah. Meda bala mayuh udah terenah duduk berandau enggau pangan diri, tuai rumah Jilum pen lalu angkat ari penuduk iya. Meri tabi basa ngagai semua bala kita ke ngulu aum baka ke malam tu. Pelaba aku kitai sama bela nemu sehari tu tadi rumah panjai kami tu diserang bala munsuh ari menua sepiak. Nasit amai bala ke ba rumah panjai tu tadi ulih ngenan ke rumah panjai tu ari ke diserang bala munsuh. Pia ku Tuai Rumah Jilu madah ke bala mayuh. Sebedau ke nuduk kediri nya tadi iya ngangkat ke Aya Jalih nampung aum sida iya malam nya. Au nya alai siku nya pen lalu angkat bediri meri tabi basa baru ngagai semua bala ke bisi enggau baum malam tu. Laban bala kitai mujur ngenan ke rumah panjai tu ari ke diserang bala munsuh. Enggau pia mega laban bala kitai udah mujur mumpung pala bala munsuh. Nyadi kitai ba rumah panjai tu deka ngintu Gawai Kenyalang ngambika semua kitai enda alah ayu pengudah bedengah bala munsuh ke deka nyerang rumah panjai kitai tu tadi. Pia ku Aya Jalih madahka bala mayuh malam nya. Ninga jaku Aya Jalih munyi nya, siku tuai rumah pen lalu nanya, Kemaya kitai deka ngintu Gawai Kenyalang unggar? Pia ku tuai rumah Utap nanya. Kira dua minggu perengkah hari malam tu unggar. Maya nya meh kitai deka ngintu Gawai Kenyalang ba rumah panjai tu. Ku Aya Jalih nyaut. Au ninga jaku Aya Jalih madah ke deka mai ngintu Gawai Kenyalang dua minggu ke deka datai, bala mayuh pen sama nagun kepala madah ke diri setuju memagang. Sebedau Aya Jalih nuduk ke diri, iya ngangkat ke Minggat ga nampung aum sida iya malam nya. Nyadi bala ke dipadu ke bejaku malam nya sigi udah diperambu ke dulu peninga ari lemai tadi. Ngambi ke enda basuh-asuh angkat bejaku ne madah ke aum sida iya malam nya. Au nya alai Minggat pen angkat mega bediri. Malam tu aku gaga amai meda bala tuai rumah ke datai rilik mai bala mayuh begelumu baum ba rumah panjai kami tu. Meri basa ngagai kita semua laban udah datai ngesah ngagai rumah panjai kami tu. Nadai sadang utai ke nyadi sehari tu tadi. Nasit amai bala ke ba rumah tu tadi ulih ngenanka rumah tu ari ke diserang bala munsuh. Duduk ari utai ke udah nyadi, sama-sama meh kitai bejaga udah tu. Ari nya kami serumah mai semua bala ba rumah panjai ba Sungai Memayung enggau kami nirika kuta ngelingi rumah panjai kami ba Lubok Birah tu. Pia ku Minggat madahka bala mayuh malam nya. Ni maya kitai nirika kuta Dangat? Ku Tuai Rumah Sebo nanya. Nyadi kitai nirika kuta ngelingi rumah panjai tu kira ke bulan baru ke deka datai. Pia ku Minggat. Au pengudah nyaut jaku tuai rumah nya tadi, orang bujang nya pan lalu nuduhka diri. Pengudah semua bala dipaduka bejaku malam nya udah mansutka penemu diri nya alai temu meh aum sida iya malam nya peninga. Au dikena sida iya randau ruai dia tuai rumah Jilum pan nelai bini iya ngasuh mansutka ai sempali pulut lemak. Indai Nun asuh mai ai tuak pansut ke ruai Nun enggau Umang. Au meh apai Nun. Au nya alai udah ke nyaut laki iya tuai rumah Jilum, ibu mendu nya tadi pan lalu angkat tama ke dalam bilik. Au enda lama udah nya peda pansut anak dara tuai rumah Jilum dua iku mai ai tuak dalam tajau. Nawi enggau Nawa besaup nanggung tajau ke penuh laban ai tuak pansut ke ruai. Au nya meh lebuh ke udah pansut ke ruai bala ke ba ruai nya ke dia tak nyengenung diri sama malik memagang ngagai indu dara dua iku ke jelan iya pemajik mai ai tuak ba dalam tajau pansut ke ruai nya. Semina tak nyebut dalam ati diri meh bala sida iya peninga muji pemajik dara berani dua iku nya. Pajik amai ambai tua nya nakih. Pia ku Jarut nelai Minggat. Ni bagi ngedi dia dah kiah. Ku Minggat ga nelai Jarut. Ya ke biak nyin meh nge aku. Aku ke biak agi ari dik. Ku Jarut. Nyangut ngambu dulu. Ti ti ngambu ke biak nyin. Berengkah ari sehari tu. Ika nuan aku tu. Ku Minggat peda talalu lelekik ketawa lalu beguai mampul mulut iya dah. Ngambika munyi ketawa iya nai inggar. Au mih ka tuai, ku Jarut ga nyaut sama bela lelaki. Au laban nya ga bungah seduai dua orang bujang nya da peninga. Sigi udu rindu nundi pangan diri. Dara berani dua iku nya ga sigi amai ke selalu digayap seduai iya ke ngelama tu. Tang enda meh nemu ni penyauh iya ke udah. Udah nya dia dara berani dua iku ke nyadung ke orang ai tuak nya pan udah datai nyadung ba orang bujang dua iku nya. Meda ambai seduai iya udah datai nyadung ke seduai iya ai tuak, peda ada lalu panjai tuchum orang bujang dua iku nya. Pama gasak seduai tadi wai, patut orang ngumbai seduai dara berani. Pia ku Minggat sambil ke tetuchum ne merening Nawi. Iya ukai kami duai ngasak ke nya tadi wai bala sida nyerungan ke ngembal ke sida iya. Ku Nawi lalu mampur mulut ngenat ke lelekik ketawa da geli ati ngenang bungah diri ke besebut nyau datai ba jaku ke baka nya peninga. Seduai baru tegar wai patut orang ngumbai seduai bujang berani, ku Nawa nyaut. Iya tegar agi tadi beri mayuh agi iya ai tuak. Pia ku Minggat nunjuk ke Jarut. Ni alah ku aja ngirup mayuh. Dik tau meh ngirup mayuh. Kasih ke dik udah lelak berenam dalam ai tadi. Ku Jarut sambil ketawa nundi tudah Minggat. Sama ngirup mayuh meh seduai. Sama bela tegar. Ku Nawi meruan agi tetuchum ngagai orang bujang dua iku nya. Barang iya meh salin ke dia meh dara berani. Pia ku Jarut. Au nya alai Nawa pen lalu nyalin ke ambai iya ai tuak ke dalam tachu. Sekali ngeruntu ngelangak peda kenu ai tuak ada langkang. Iya pen lalu minta salin ke baru. Udah ke ngeruntu ngirup ai tuai nya tadi sepi ada berangat asai mua tudah Jarut jamah ai tuai nya. Au bisa amai ka. Ai tuai indu dara berani duiku nya. Udah, ku ambai. Nya ipar beri seduai deh ngirup. Ku Jarut. Oh, laban ke deka bebuyang ngelu dah bekau ke udah tuju ai tuak tadi. Nya ke nyau ngasuh tudah tuai berani bejaku. Ni enda memalu tudah nawa ninga jaku orang bunya nya ba mua orang mayuh ke dia. Au ke sekali tu nawi ga nyalin ke ambai iya minggat. Ai tuak deh. Nyadi minggat ngalah iya peninga ari bakih iya Jarut ngirup ai tuak. Pengudah ke ngeruntu ngirup ai tuak ba tachau nya tadi, iya minta dua tachau da agi. Nyau tiga tachau diruntu ke iya ke ngirup. Nya meh ai tuak ke bisa udah diirup iya nya tadi pan sepai iya tada berasai amai nyerangkap pala iya. Nya meh ubat ngasuh iya enda malu bejaku. Au nya alai peninga tusun kedua tu sekira ke diketuka aku ba ditu dulu au. Enti aku datai nampung dia baru ba tusun ketiga nyin ila. Au nya alai nya aja ari ku peninga. Mupuk dulu aku. Selamat beperindang. Terima kasih semua.